reto ele whaafewhete ina ua sa ilia se no foanga mo le paseka le taimi lea ua tulata ona tu uina tulona ula e totongi ai lata usala satu boina le toto pa ia o Yesu le toto pa ia o Yesu le toto pa ia o Yesu manalo ai tatu ta oto malona au so ai ua tau mafa o le tali suanga ua esi la fia le faalata ya te ia ai ona o valo anga e tau no mea Pei ona valo ia mai e pero fita e malingi lona toto o le taulanga lea o le tongi ola le toto pa ia o Yesu le toto pa ia o Yesu le toto pa ia o Yesu manalo ai tatu na whaapa o ia matatalo i lona tama ona tinga ae aua nei whaia lo unei loto a o lo fina ngalo oi lo soe olona manao ia alu pea so aua lava ngalo ia tamana tua pea o upunei lana tatalo lo tamai ua outu ina atu lawa fionga ia te ilato wa ino foi le lalolangi ia te ilato a waele ni o le lalolangi ilato whaapei o a unei e le so le lalolangi au o te leo le atu ina ia e ave ese ia te ilato le lalolangi a ia e tausi ia te ilato ina ni leanga lo utamai ia e whaapa ia ina ilato i lau upu a wa o lau wa fionga o le upu moni lea o te whapa ia ina hau e suia e lato e le whapito la tatalo mo i lato nei a o i lato foi e whaatua tua ia te au ona o la lato mau le tamapa i ai o lo uloto le nei ia te i lato na e foi ina mai ia te au ina ia lato whaatasi maa le mea o te iai ina ia lato maua Papa aia lo mamalu na e fo ina mai ia te au. Amen. Le toto pa ia o Yesu